kto go zabił i czemu go zabił. Oberschlesien ist mein Liebesheim. Witam Was Rostomili, zaś z zakresu krakowskiego. Dzisiaj gmina Zdzieszowice, a napoczynamy rajza od wsi Jesiono. No, ostatnio my przesadzili z czasem 42 minuty tajlik, no ale już i tak trochę uciął, no ale werci się tam kuknąć w to nie widział. Dzisiaj będzie krócej, toż do rzeczy. Zdzieszowice, po niemiecku Deszowic, to gmina miejsko-wiejska w wykrysie krakowskim, w której kwateruje około 16 000 personów. Place te wspomniano w dokumentach po raz pierwszy we szczednich stoleciach. Zdzieszowice prawa miejskie dostały w 1962 roku. Do gminy łokrom Zdzieszowic przynależą wsie Januszkowice, Jesiono, Krympno, Łoleszka, Rozwadze, Żyrowo i Wielmierzowice. To je Wilmersdorf. W cenzusie wszechobecnym z 2011 roku 26% personów kwaterujących w okresie krakowskim zadeklarowało śląską narodowość. Według wyników z 2002 roku 18% personów zadeklarowało tutaj niemiecką narodowość. W Abstimmung z 20 marca 1921 roku 53% mieszkańców największej miejscowości, to je Deszowic, welowało za Niemcami. Toż nie ino miasta welowały za Niemcami. Place te zostały w Reichu, w Romach nowej prowincji Oberschlesien. Place te leżą około 70 km na zachód od Katowic. A nasza rajza napoczynamy z Jesionej. Mamy tutaj kościół świętej Maryi Magdaleny z 1911 roku, wybudowany w stylu neobarokowym. Na placu wcześniejszego, gotyckiego ze XIV stulecia, ze starego kościoła powstało prezbiterium, które dzisiaj jest jedną z kaplic. Nie wejdziemy tam dryny, bo mamy pogrzeb, to już gibko jadymy dalej. Najpiękniejszą wsią gminy jest Żyrowo. Żyrowo też dostała w 2002 roku tytuł najpiękniejszej wsi województwa opolskiego. A miejscowość założono w 1302 roku i związano je ona ze cystersami z Himmelwice i Mielnicy, którzy tutaj wybudowali klasztor. Tamkaj dzisiaj jest pałac, o którym zaraz se posprawiamy. W 1631 roku wieś kupił Melchior Ferdynand Gaschin za 24 000 talarów. A co mamy za mną? Dom, który ma ponad 100 lat. Stanął tutaj ku zocy Kaisera Wilhelma II Hohenzollerna, który był tutaj na polowaniach w 1911 roku. Przy tym naprawdę fajnistym, takim rozłożystym dębie mamy dynkmal z I i II wojny światowej. Dynkmal no już przodzi, powstał po I wojnie, tabule z II wojny dołożono nieskorzej. Widzimy, co jest tam data 2008 rok. No, te wszystkie tabule właśnie są z tego roku. Pierwszy był tu troszkę większy dynkmal. I jako to mamy? Ponad 2 razy więcej personów zginęło w II wojnie światowej w porównaniu z I wojną światową. Zaś zapomniał, że Kierski z Alpy Leodową, tym wszystkim z oca, którzy tutaj poginęli naszym ojcom. Pałac, który mamy tutaj, jest dzisiaj remontowany, no ale do tego dojdziemy. Pałac wczesnobarokowy, jeden z największych wczesnobarokowych pałacy na Górnym Śląsku. Pałac był budowany właśnie od Gaschina w latach 1631-44. Nieskorzej przebudowany, remontowany i Gaschinowie byli tu aż do 1852 roku. Potem kupiono ten pałac i Durś zmienił właścicielów. W 1899 roku zniszczony i opuszczony pałac kupił milioner ze Stanów Zjednoczonych dla swojej cery Mary jako
geschenk ślubny. Mary wyszła za niemieckiego grofa i skludzili się tutaj. Wyremontowali ten pałac w 1899 roku, nie skorzej w latach 1904-1911. Potem w czasie II wojny światowej było tu archiwum Trzeciego Reichu. 1945 rok, przychodzą tutaj Sowiety, Poloki, niszczą to, je tu PGR, bo tu mamy też jeszcze większe zabudowania. Przyjmuje to ośrodek zdrowia i tak to je. Pałac przetrwał. Dziś jest w rękach prywatnej persony, jest remontowany i będzie tutaj hotel i restauracją. Myślę, co już za niedługo, bo richtig roboty w Rom, no i werci się tutaj przyjechać wtedy. Śladami po PGR-ze, który tu był, są te bloki. No, i właśnie we wsi były bloki, no to znaczy, że tu był PGR. Zabudowania pałacowe, folwarczne, które jeszcze nie są odbudowywane, no i tutaj ze zadku pałac. No a zaroski przy pałacu mamy kościół. Kościół świętego Mikołaja rzymskokatolicki, który był budowany kole roku 1300. Stary, wczesnogotycki. No ale we XVIII stuleciu przebudowano go w sznicie barokowym, potem jeszcze restaurowano w XIX stuleciu i we latach 30. XX stulecia. W kościół przy pałacu właśnie to wskazuje na ta historia ze cystersami, co tam był ten klasztoria, no i obok zaraz był kościół. Jeszcze warto się wspomnieć, co Gaszin być może częściowo zachował stare mury z zamku, który przynależał do żydowskich właścicieli tego dorfu i przebudował, nadbudował ta rezydencja tako, jako widzimy dzisiaj, piękno, barokowo. Rozwadze. Tam wszędzie jest szajbnięte, co powstała w 1302 roku ta wieś, no ale już możemy czytać o niej wcześniej, nawet w 1228 roku w kronice za Himmelwitz, Jemielnicy, kaj czytamy, że miejscowe ryboki dostarczały ryby tam do Himmelwitz, do Jemielnicy. Ja, no bo tak jakże godą moc Ślązoków kiedyś zajmowało się rybactwem. No i co tu mamy? Pałac ze zaczątku XIX stulecia, przebudowany w połowie XIX stulecia. Założyła go familia von Pickler. Niestety dzisiaj niszczeje. Po 1945 roku był tu między innymi Altysheim. No a dzisiaj w rękach prywatnych do tego dokludził to polski reskirunek. Niestety nie miał tyle szczęścia, co tamten pałac, co żeście widzieli, dzisiaj odbudowywany. No, choć nie wiadomo jak tamten wyglądał, myślę, co nie aż tak. Tam mamy agroturystyka, stadnina konin. Chciałbym podejść bliżej, no ale niestety te trzy małe psy wyskoczyły, pogoniły mnie, to już nie idę. Tam je koń, widać to wszystko. Na kraju wsi, tutaj za płotem mamy kościół wanielicko-augsburski. Wybudowany był on w 1888 roku od fundatora majora Albrechta von Schwedera, który szczęśliwie wrócił ze bitwy pod Sedanem w 1870 roku. Bitwy, która zdecydowała o losie wojny prusko-francuskiej. Mógł powstać wtedy Reich, drugi Reich niemiecki pod przewodnictwem Prusów. Ja wiemy, 1871 rok kuplują się niemieckie landy. Król pruski staje się kajzrem całkiego Reichu, całkiego Imperium Niemieckiego. Ufundował kościół ze kamienia i z cegły. Kościół, jako widzę, to taki sznit neoromański.
No i fungował tutaj. Mamy też kościół katolicki we wsi, no ale on nie moderny, z 80. lat XX stulecia. Kościół fungował tutaj, farność fungowała tutaj aż do lat 70. XX stulecia. Była to filia farności zabrskiej. Ja, Zobrze, niby daleko, no ale tak to fungowało. Akurat znam tam już byłego faroża Dariusza Dawida i oni mają też filia w Kędzinie Koźlu. Ja, tak to daleko jest. Coraz mniej wanielików i tak dalej, kościół stał nieużytkowany. W 1994 roku od zabrskiej farności wanielicko-augsburskiej kupiły to lokalne artysty. W latach 2009-10 trwał tu remont. No i dzisiaj funguje Zenori Art Studio. Jest to kulturalna jednostka, toż Kościół już nie służy nabożeństwom i kulturze. No ale przodziej też służył nie jako kulturze, no bo nabożeństwo, liturgia to też kultura, warchany i tak dalej. Dobrze, co odbudowano ten kościół. No, szkoda, co już tu nie ma nabożeństw, no ale niekiedy tak musi być, co inkszo funkcjo ta budowla będzie teraz służyć inkszym funkcjom. No, we inkszych landach też tak to jej nie ino, bo pod polskim kierunkiem też się to dzieje. Właśnie, no, często te kościoły wanielickie im dali na zachód Śląska, szczególnie na Dolnym Śląsku, już nie są wanielickie, niekiedy przejęły katoliki, no, niekiedy popadają w ruina, a niekiedy tak jak ten służą nam do dzisiaj we inkszej funkcji. No i dobrze, zoca. W Zdzieszowicach mamy też pałac, tam widać tak, no ledwo, tu jest wszystko zagrodzone. Z przełomu XIX i XX stulecia jest on wystawiony na sprzedaż, kto chce kupić, a ma 4 miliony, no to proszę, fajnie by było sobie zadbać o to, a czy to jest w sumie gotowe do zamieszkania, to jest porobione, że czytał i w sumie tak też widać. No, obok tu jakieś takie budynki gospodarcze, tu już bloki po 45, które powstały, tak to wygląda. W końcu dotarliśmy do Zdzieszowic. Tutaj mamy gminny amt, no i ktoś by powiedział, co kościół też, no ale to już nie ma kościół. Kiedyś był, powstało to w 1920 roku kościół, a tamka je amt, była kiedyś fara. Ja, potem to się pomieniło, kościół mamy nowy, potem wam pokażę. Przy amcie mamy dynkmal tabula ku zocy górnośląskiej pisarki Grofki Waleski von Betuzy Huc. Tutaj mieszkała, tutaj tworzyła w latach 1869-1906, a tabula powstała w 2009 roku, 100 lat po jej śmierci. Tutaj w tym amcie robił Dieter Przewdzik. Kim był Dieter Przewdzik? Bürgermeistrem, no ale przodziej jeszcze naczelnikiem, to już po kolei. Narodził się w Rozwadzy, tam my byli w 1944 roku, w lutym jeszcze za czasów III Reichu Niemieckiego. Niemiecki Ślązok. Potem od 1976 do 90 był tutaj naczelnikiem w Zdzieszowicach. No, przynależał do PZPR, no bo musiał, chciał cosik robić dla gminy. Wyczytał, że też co przynależał do ORMO. Po przemianach ustrojowych w 1990 roku był tutaj Bürgermeistrem, aż do 2014 roku, do śmierci. Przynależał do mniejszości niemieckiej i właśnie z tych list był wybrany. 18 lutego 2014 roku, kiedy rechtował się do swojego 70. Geburtstagu, przed 7 przyszły persony i zadały mu pora ciosów nożem i godzina nie skorzy, znaleziono martwego chłopa. Domagał on się bez ostatnie lata
swego żywobycia, autonomię gospodarczej. Niektórzy protestowali z kuli tego, środowiska prawicowe, między innymi członkowie PiS-u chcieli jego odwołania. Tutaj przed tym amtem protestowali. Na jego pogrzeb przybyło ponad 3000 personów. Do teroski nie wyeklarowano w to tak richtig go zabił. Sumy już poza Zdzieszowicami w Lublinie Frybel, ja. Markus jest ze mną, witam Cię. Markus, Ty mieszkasz w Groznym zdowy, ja na Czysławice teroski. Czemu, że tu przyjechał? To jest inksza gmina. Z kuli tego, co chcę się zapytać, coś ich Markusa o litera przewdzinga. A jeszcze inno rzekna, co my się znamy ze Śląskiej Ferajny. Bo Markus, Ty, że jeśli był na pogrzebie, to 9 lat do zadku, Ty się tą sprawą interesował i bez to chcę Cię zapytać, kto go zabił i czemu go zabił? Kto go zabił, to na pewno nie umiał odpowiedzieć. Jak już Bo nikogo nie chycili. Genau, ale został zabity politycznie za to, co robił, za swój patriotyzm i tam mogą mu obwiniać i różne rzeczy godać, ale jest jedno, że poświęcił to najcenniejsze do naszego heimatu, to co człowiek może poświęcić, swoje życie, bo chciał autonomii, ale nie autonomii o oddzielenie się, no autonomii gospodarczej, pieniądza, a to wszystko poprzekręcali, zaszczuli go, no i później go ta banda zamordowała, doprowadziła do zamordowania. Ktoś jakoś płatnego bandita wynajął, tak jak kiedyś już wynajęli bandita, żeby kubkan zabił, to tak teraz wynajęli banditów czy banditan, który ditra zaonaczał, który był bardzo wierny swojemu heimatowi i swojej ziemi śląskiej, naszej. A jako to się stało, że w swojej chałupie zginął? Zaszlachtowali go w jego chałupie, no on ich musiał wpuścić, no to mógł być ktoś, kogo znał? To był jakiś śpioch, albo jak to nazywają, ale w każdym razie on był bardzo, bardzo fajny człowiek, on bardzo ufny, bo on każdego zapraszał, on zaraz czystował wodą albo kawą, naprawdę był otwarty, on nie widział w człowieku, żadnym człowieku nie widział zła, każdy myślał tak, że każdy człowiek jest dobry, ale na ty jedni bandicie się przyjechał, bo go wpuścił i ten go od niego dumie zaszlachtował. A wiesz, niektórzy mogą powiedzieć, mu zarzucać, że on kiedyś był w PZPR, jak tam był naczelnikiem, niby nawet był w ORMO. Co na to rzekniesz? No wiadomo, były większe czasy. No ja żadnego nie banan go oceniał za to, że on był czy on nie był, ale mogę no tyle powiedzieć, że za ORMO i za PZPR go nie zabili i no za teraz swoją działalność, bo przał Śląskowi i chciał, żeby pieniądz wypracowany na Śląsku został na Śląsku. A nie on zawsze opowiedział, że firma z Dzieszowicy jest w Dzieszowicach u nas na Śląsku, tu smród zostawiał, a jest zarejestrowana w Warszawie, tam podatki płaci. No genau. Bardzo prosty ono. I nie ma tam, a kto jest bez, jak powiedział Pan Jezus, nasz Stwórca, kto jest bez winy, niech weźmie i piersi ciepnie. Genau. No słuchaj, myślę, minęło prawie 10 lat i może trochę myślenie się zmieniło, ale no, do mnie to nie do pojęcia, że za postulat autonomii gospodarczej go zaszlachtowali. No bo on, Dieter miał charyzma. Dieter miał charyzma przyciągania do siebie ludzi i od niego i realizował to. On nie był we formie słownej, ale był we formie takich czynów. A dycki człowieka odczynać po czynach, nie po gołdźca. On był taki, że i zapewniał wszystkim ludziom robota, a u niego mieli w Dzieszowicy było zerowe bezrobocie. Ludziom pomogło i tak dalej. No lepsi ci ludzie, co tam są. Ja go tak aż za dobrze nie znał, ale to, co czynią, co opowiadali, oni się bardzo ciepło się wypowiadali o nich. I to nie było przed żadną kamerą, że tam nakręcono, czy do jakoś publiku. No, kogoś spotkał, to powiedział, że był bardzo fajny, rzetelny i pracowity człowiek. Dobre Markus, jojno zapowiem, mono już na bezrok będziemy tutaj majstrować film w Gemeinde Gnadefeld, ja?
I tutaj jedno taką zapowiedź dom, bo Markus mnie tu zakluził. Tabulka we 3 godkach. Po polsku, po niemiecku i po czesku, jeszcze brakuje po śląsku. No ja. To musimy kiedyś... Kiedy dopisać? Ja. Dobre, Markus, coś do mnie... Ja ci sam chciałem taki nasz wapn, nasz herb No, pięknie z dziękuję. naszego wolnego podarować i tutaj, żeby cię ten pubuczek chronił. Gottschitze Schlesien O. i takiego Karlusa Pięknie, jakieś pięknie. Dziękuję i już zapowiadam, że myślę, co na bezrok tu szafnymy jakiś film, No, ja? szafnymy, poradzimy, damy rady. Ja. Dziękuję, Markus. Kto by nie miał jako Majnungu, czy Santrzyje Ślązakan, czy Śląski Niemcan, a jak ktoś go dumy o hajmacie, jak ktoś przeje temu hajmatowi, to my sobie umiemy z każdy dogodać. Genau. Bo nasz hajmat to jest najważniejsze, to jest nasza ziemia, nasze serce i nasze życie, nasze geschichte i tak dalej. Mógłby godać godzinom, ale nie o to idzie. Genau. To już byśmy z Karlusie skończyli. Na razie. Dziękuję. Kościół świętego Antoniego za mną, zelot 1935-37. Po mojemu taki styl modernistyczny, no ale fajniście to wygląda z kamienia, uszkodzony w 1944 roku podczas nalotów. W mieście mamy też Dynkmal Kuzocy powstańca polskiego. Jak to tu jest wnięte w hołdzie powstańcom śląskim. No ja, to widać, co to jest Dynkmal za komuny postawiony. Na tym placu były walki powstańcze w 1921 roku. Tu mamy niedaleko Annaberg. No i o każdym placu, o każdym dorfie moglibyśmy gadać, no ale nie chcę, sobie ten tajlik zaś miał, nie wiem, 40 minut jak końskiego tygodnia. Musimy skracać. Słuchajcie, nawet w herbie z Dzieszowic mamy krzyż powstańczy, na którym są daty 1919, 20, 21, czyli tych 3 powstań polskich, i biały orzeł. A pod spodkiem są zakłady koksownicze, o których za chwilę. No, to nie był pierwotny herb, to stworzył polski komunistyczny reskierunek. Toż pokazuje to, że te walki były tu dość zacięte i niektóre place przechodziły z rąk do rąk podczas tych walk we 21 roku. A jeszcze trzeba powtórzyć, bo niektórzy może pierwszy raz to oglądają, mam nowych widzów, niektórzy może okolicznościowo i no durś byda godą. Co to nie były żadne śląskie powstania, bo oni nie bili się o Śląsk, ino polskie powstania na Górnym Śląsku, albo wojna polsko-niemiecko, albo śląsko-wojna domowo, albo polsko-ekstra-operacjo militarno na Górnym Śląsku. I to tyle. I jeszcze jedno, co by my wiedzieli, to nie ino Górnoślązoki tu się biły. Po jednej stronie były Górnoślązoki za Niemcami, po jednej Górnoślązoki za Polską, no ale te Górnoślązoki były wspomagane Polokami, nawet z Lwowa. No tak samo po zajcie niemiecki te Górnoślązoki autochtony były wspomagane od Niemców, Beispiel nawet ze Bajerów. Tak to było. Bez to godo się wojna polsko-niemiecka. Dobra, o tym jeszcze nie raz, a my idziemy do koksowni. Kiedy jedzie się tutaj w tych okolicach drogą gibkiego ruchu, to widać takie kłęby białego dymu. Ja dużo jeździł i dużo nie wiedział, co to jest. No teraz już wiem, koksownia. Tutaj tego nie widać, mam nadzieję, co wylecimy kiedyś tam na Strasa i zmajstruja przebitka. Werk koksowniczy powstał w latach 1930-32 jako Schafgotsch Benzinwerk. Dzisiaj jest to największy w Europie werk, który produkuje koks. 4 miliony ton rocznie, 40% całkiego koksu pod polskim reskierunkiem. W 2010 roku przejęto ArcelorMittal, który ma siedzibę w Dąbrowie Górniczej. Nasza rajza kończymy w Januszkowicach przy kościele świętego Błażeja z 1934 roku. Mamy tu też na placu kościelnym Dynkmal Kuzocy, tych, którzy polegli
w II wojnie światowej za tym wszystkim. K1 z I wojny światowej tego nie wiem, no ale na sicher kaś je. Jako nie tu, to kaś w Dorfie. Po prostu mili, dziękuję wam, co żeście są ze mną i proszę was, filujcie mnie na Facebooku i Instagramie, abonirujcie tutaj kanał na YouTubie, komentujcie, dawajcie łapka do wierchu, co by wzmacniać te zasięgi. Za tydzień widzimy się, myślę, co zaś ze Krysu Krapkowskiego. To już tyle na dzisiaj. Chowcie się.